hoitah, Chongjolhai birthday mang thei a i um jeh uvin, amasapen in Pathen chu thangvahna i pe masapen uvin ahi. Chule, sopi u le nao, pi le pu, hiche birthday mang dinga hung kalsong ho jouse chunga jong, nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule program hi hitin na chelha u hite. Chongjolhai kum khat lhinna birthday program amun ahile, hiche lai ahitan. Anikho tuni ahin, aphat 2 PM, tu phat ahitan. Chule conduct chu keima kahitan. Keima bepa phat pat taona hi Evangelist Lamkhosei hintin, aban le lemna thusei hi apu Paominlen hung hintin, vangthumpehna le maicham semna hi Nenem toh Pastor pan ahin man lhon ding ahin, aban le cake cutting phat um intin, hiche chu nungah hon hin mang uvin tin, chujou le phat ong chomcha cha hin hong u hitin. Aban le hiche phat ong kichai chai le kipa thuseina le ankong taona hi Pi Tinkhonei in ahin man ding hintin, i simlhah ma bang uvin, tun amasapen in phat pat taona nei ding Evangelist Seiboi pa chu na kou taute. I mit sing suh kei u tin, keima uvin hung tao u. Hatchungnung, lungset ka Pau Pathen, na lungsetna le na ngailutna te ho nangman nei chan uva, tuni nikho loupi tah te ho nangman nei musah u toh kilhon a, tuni phat a Chongjolhai birthday kipa le thanom a mangkhom thei dinga damna le phat pha te ho nangman nei pe uva, mi hijat nei puikhom tah jeh uvin, na min theng loupi kahin thangvah ahi. Phat chomcha kahung kimanchah na ding te ho uva, na Lhagao Theng khat cheh nangman nei dinpi uvin lang, kipa le thanom a hitabang phat loupi tah te ho hi mangcha khom thei dingin, na Lhagao Theng khat cheh nangman nei umpi diuvin, ijakai nangma khut a kivopsah in, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa min in ka tao u ahi. Amen. Lungmon umtah taona inei pau Pa Seiboi chunga kipa thu kahin phongin, aban hi ana chelha kit jeng u hitin. Lemna thusei dingin inneipa Pa Pu Paominlen phat ana pe kit taute. Hello. Kipa um kasa mama jingin tuni kho hi kagel le. Chongjolhai chu naosen keiho insunga dinga tu masapen ahin. Numei langa tu chu kinei tan chu, numei langa chu le chu ahin na. Pasal langa te tu masapen kanei hi kagel le. Birthday hi ima jong kanei jou pouvin hijongle, a birthday hi man teitei ding hi kana kigo uvin. Ale, anu le apa jong hin a birthday hi ilo diu ham ti kei jong hin, ipi jongle itu masapen chu, ipi jongle koi hijongle kipah soh kei in na, ei jong kipah in midang nangho jong nakipah diu kagingchan, kakipah mama jingin, kinei hijongle birthday hi program neokhat beh mang ute ti hi kahin seidoh ahin. Hijeh chun, muntina gamla tahtah a hung kalsong sopi u le nao, pute ho nahiuvin, nu le pate ho nahiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Chule tuni kho hi, ipi jongle pastor pa hin ama jong hi kin thempu dinga pharmacy a boitah in Pastor Kamsei jong hi ahin, akin jong mi jong tuni hi Saturday dih dih hi amaho dinga hi mi passenger ho niu hin na. Mi tamtah um lai chun dalha jeng a lang an dalhi adih sani ama chunga kipa thu kahin sei kit ahi. Chule khat introduce tabang hin sei kating. Chongjolhai pute hi koi koi ham ti la um ho jong kihelou ding khatvei lungset tah in Chongjolhai pute sese khatvei nin dinpi diuvin kahin tem uve ahi. Pute ho, Chongjolhai pute ho. Na. Nenem, Lungsang. Nenem, te langa pat a hung sese. Kiti dan e. Khonbe piu te, kipa um e. Ngailu tah a nu le pa jong hin. An gel kho mama jingin khulanga um hon ahin na. Ahung nom mama jing hon in nu le pa, amani nu le pa jong hi ahung thei hin. Ahivang amani jong hi hung ding ati hon le hung jou hon pon. Ahung thei hon lou va amani chunga avel in kipa thu kan sei kit in ahi. Chule laiya, kha, tucha hin, be te ho hin, laiya tucha ho, bu hon, ni hon ho jong. Imacha kibolpi jou pon, ahijongle, me ho, bu ho, phatah a isempi jong ho, achan le ho, ho, sem ho, hi ijat kai hin abonchauva kipa thu kan sei in, chukit le, khosunga akitem a, in gelkhoh uva, in ngailu uva, hiche Changjol hi birthday hi, naosen hijongle gelkhoh tah hung jouse, avel vel in nachung cheh uva kipa thu kan sei, hichan chu tante. Aban, ana chal lha kit u tin. YouTuber inei sunsun u Thilminlal jong, camera hin la in tin. Pan nasatah a hin la ding ahin. Aban ana che lha kit u tin. Maicham semna hi anu Nenem in hin bol in tin, houlimna jong ahin nei in tin. Chule maicham ahin sem u hi ikipapi soh kei diu jong katahsan in, maicham asem thei chan in jong sem u te ti chu kahin tepna ahiuve. Tun Nenem phat nape taute, houlimna anei nom jongle houlimna hin nei in tin. Amasapen in hitabang phat pha phat lhai imusah uva Pathen chu thangvah in umhen lang. Tuni nikho hi kipah mama jing in. Pathen in damna phat pha eipeuvin. Boina insunga hung ding ham ti ho jong chu kigel ahi, hijongle Pathen in tuni nikho phat pha, phat loupi tah te ho eimusah a, tuni nikho a jong, sopi u le nao ho ahin, kapu te ho ahin, chutah le, kani te ho nahiuvin, kapa te ho, kanu te ho nahiuvin, u le nao ho, ngailu a hung khom ho jouse kapa in ahin seitan, kipa thu jong ahin seitan, ken jong kipana jal in, maicham kahin semin, tuni hitabang nikho phat imu ho hi, Pathen phatna jal ahi jeh in, Pathen chu avel vel in thangvahna kahin pe kit in. Tuni hi, keiho phatna vang le keima ho, ipi ham bol theina vang a mu ding hileu vang, hitabang nikho phat te ho hi kamu naisai lou diu ahin. Hijongle Pathen in eingailut nau hi akidang behseh in ahile. Tuni in Chongjolhei jong, Pathen in damna apen, hiti chun, kum khat te ho jong hi kimu thei ding ham, kimu thei lou ding ham, mihem in akisei thei poi. Hijongle, tuni kum khat chan gei ho eimusah jeh uvin, Pathen avel vel in thangvahna kahin pe kit e. Tuni a kasei nom, tamtah um jongle, nachung cheh uva, ahung khom ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei e, chuchu keima phat tante, kipah e. Kipa umin, anun chomkim tah in, phat ahin mangchai tah in, tuhin birthday iman lo pen u vangthumpehna le maicham lhandohna hi Pastor pa hiding ahin, tun ama phat ana pe taute, Pastor pa phat ana pe taute. Masatah in, chua kiman teng le kaboi ji e. Masatah in, kakigel louna lam tah, tuni phat a Chongjolhei na, hiche birthday a thempu, akineipa pen dinga eihung tem u chun kalungdong jep in. Pa Paojang toh kakihou un. Pa Ngamkhulun ahin, kei kahin, nang nahin. Eiho hi full pension mong mong dan hitauvin na, ati. Amugil khat akoi tina ahi. Kei hin gel jong kagel hi e. Iha jong boi gam ta. Pao du, pao da, pao thei lou phat lou ahi. Man thei jong hita pouvin te ti dan a ikoi hile. Hichan gei lhun jong chu kipa ding mai a ta kala ahi. Ya chu kei jong hi. Mi in jeng a jong hi kholai leng behseh talou kahi. Ajeh chu kaha hi aboi gam in sem ding ti le ha semna phat ding. Aphat ding chu le bai jo ahin. Aboldoh thengna ding phat hi kamu thei hin, hile tuni gei hin kaboi in. Mina jong kaha pao nom ji ta hin. Ahinla kidang tah in. Chonglhalhai birthday dinga kou a ka um chu, kalung jong akidang leuvin, kalung jong ahel leuve kiti le. Tia sopa kitho jong. Kipah in, chuma le, phat timing hoi tah hin bol u le. Kaboi cheng uvin. Kahung lhun ma le chun kahin vet le, mi hi tam kasa tei in, birthday ding chun. Kakipah mong mong in, hijeh chun hung ho jouse masatah in Pakai Jesu min in chibai kahin bol masa e. Chuteng le, tulai hin, kholmun hile, king le kang a ho hijongle, birthday hi thupi sah uvin. Ha gel in, thu gel in hile, thupi sah ding mong ahi e. Thi nikho le la. Ahing ho sesen bou kiboipi ahi in. Athipa ham, athinu ham in la cheng khat cha hung sei thei talou ahin. Chu ka gel gel le. Kei jong ka birthday alhin ni le hin mi tamtah la kikou jou tapon tin tehse jong kei ta. Kikou hen lang. Tuni birthday hi thi nikho a naman diuva kabol hi kiti hen kati got thim e tai. Khatvei vang got kasei le ipi. Chuni chule nathumop got hi ong. Kathi nikho le nahung houlim u jongle Pastor Kangkhosei hi mipha ahi koimachan nahin ti lou diu. Migilou ahin leiset chunga hi Pathen in mi a dinga thilpha chom themkhat beh toh thei dinga talent kapeh ho hi avei kan thei kha le ta. Ahin sah maimai hi jeh in. Neh le chah lungdong lou ding, sum le pai lungdong lou ding. Aneh diu chah diu. Ijakai Eden hon a chu kituh sel a koipeh hi. Chonsetna jeh a chu thilha kangsah jeh uva chu bana hi. Cha tam nei ding jong chu tulai a hi ating jep kiso chu. Agel khoh val jeh uva, abortion. Abol bol kit le, abortion jong chu chonset hi lam jong he kit lou jeh a um tam tauvin ahile. Hiche lai tah a, hiche sunga, numei chapang khat hung pen kha, hi Chonglhalhai hung pen hi. Api le apu jong, anu le apa jong, insung mi ho jong. Api te apu te dang dang ho jong, kipah cheh uvin. Hisan geiya, kipana thei, Pathen in phatthei bohna jal uvin, Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Achaina a kasei nom chu. Ephesi bung 6-na lang chu ivet le, chate ho Pakai a nu le pa thu nung uvin ti thu chu mu uvin. Len suahna, ram suahna leiset chunga Pathen phatthei bohna chan theina dingin ti ahi. Hiche chu tuni hin, naosen hinkho ding thuseina a chu um ahi. Aman le ima ngai theina lou hi. Hoitah a igel toh sel le, ichate thumang tah a, hoitah a um theina dinga chu nu le pa mopohna khu achung chet a khu kikhang jeng ahi ti hi igeldoh jeng diu ding um kasah ahi. Hiche lah chun chate mapuina ding le hilna dinga, naolha ni jongle, sei ji nau le jongle, themkhat gasei nge. Amasapen a hi Pathen ahet teitei diu hi ti jongle mi khu he nailou ho chun, thil le pha he nailou hi jeh a chu thumop ding jong tamlou. Phatthei boh chu athupi pen ahi jengin. Ahinla, nu le pan het ding chu, hiche Bible a thu kisun khu, nu le pan mopohna lentah kanei ti geldoh jing a. Akhatna hin Pathen het chu jongle, anina a chu Chapang kichi mong mong hi anu apa thu aman pupu a ahile Pathen thu aman thei ahi ti het ahi jeh chun hiche lah a dinga chu number one a hi jouse kichi mong mong hi ihil lou diu. Kiti le, koima chan jouse diu dan kihil ngai poi ahinla. Agu a khu hil hil jeng jeng uva khu boi um ahi. Thil khat aging ngei jep aum jongle, he, gari ahung e, tiu toh. Lenna ahung leng e, tiu. Eimasa umlou pi. Hita chu hil hil kha u le. Chapang ho hi, jouva hung khangtou un ahile. Nu le pa ha lhet nom pen chu tulai tah a. Chapang ho hi, anu apa lhem nasa pen chu Satan bana ahi ve ti thei ahi. Neh thei du beh hijongle, anu apa lungdam hol a, neh thei kadu uva le tia, oi na lou ka oi aga kisut uva. Jouva thung kichem pan u hin, hiche kichemna pa khu, ajohsah louna dinga iti pui dam ti hi, anu le apan. Chonglhalhai nu le pa hi, pi le pu hijongle, agen chih chih teh uva ahile. Aman thutah ngen chang ahin sei a ahile, ahung pao thei a, ahung lau thei le, tiu jongle. Anu sei kha le, so chu sei ngai lou hi. Eidonbut lou vanga hi, kanu kapa kona jouse dan hi kahung kithem thu hi, ati di dan u chu tua khangthah ho hi. Kalhem e tiu khu jou jou ngen a ihet diu a chu. Amu tiu khu agu chai tu ahi. Tiu khu geldoh diu le um kasa hi. Sao jong sei pong katin. Thusei thei. Nasa thei beh kit talou. Hou dinga khu la kasah talou thim ahi. Pastor Hercules in ahung peh thim phat, kahu athon la kasa thei tahe ati chu. Kana nuisat lai chu kageldoh in ahi. Chulai tah chu, o bem bem a kisa thei nalai ahi. Habei man a chu ihu tho a la sa thei lou. Kasa nom lou le, kasa nom poi ti tah tah kana ti chu ahi. Tua hi, kageldoh bep kit ahi. Gel di khom het ta min, chan chu en lang kasei nom chu. Hijeh chun, anun maicham ahin sem in, naosen jong chu la kikom hen. Kiti jongle. A birthday ni hi la kho nom deu jiu chu. Hilai hin hung ding kit lang ken taonan bang jeng kate. Maicham ho lan la yen lang. Taonan nei u te le. Ei ngailu, ei lungset penpen u ka Pau Pathen. Ka mol u jongle, nei kaihui u. Ka kidimsah u jongle, nei hethem u. Ka ngol u jongle, ngailutna jal in chihna lampi a nei pui u. Tuni gei hin, hichen sunga jong, chanu, ahilou le tunu thah ri ka nei uva kum khat le nachan ka man thei jal uva, api apu hin anu le apa le insung mi ho akipana jal uva. Kum khat hinna nangma min loupi phondohna dinga birthday ta, u le nao, pi le pu te chang toh. Hung tou khom a, hinkho mangkhel nei koi jal in amasapen na min theng thangvahna koma kipa thu kasei masa ding ahi. Pakai, Chonglhalhai hi naosen hinalai, pao thei lou, ham thei nai lou. Nangma a kona phattheiboh hung chan a, hung khantou va. Pao le ham hihen lang, lamjot le hihen lang, ipi hijongle. Naosen a khan ding bang tah hung khan theina dingin na khut thenga kahin lhan in ahi. Chule, tuni phat a hung kikhom ho jouse jong hi, thu chomcha kasei uvin, naosen a dinga ima hetthei nailou jeh in. Angailou ho nu le pa chengin jong kagel lou jeh uva. Chate hi jouse kithem sah lou hel ding le thutah bou asei theina diuva ka control u le nu le pa jabol hiuvin tin nu le pa teu kipah ahi. Ate lam ho jeng jong hin kamudoh tau chu chate hi jouva eilhep u jongle ngailutna jal a kana pho beh leu jong hin tin. Tulai khangthah chapang ho hi jouse them lou hi khatcha jong um tapoi ti thei le min aumin. Kala khat le ni ham chu apha jong um nauvin se. Alhangpi in, akhangdoh masasa. Neh le don hihen lang, jouse a sum le pai muna ho jouse ahung kisem un. Tua kalamkai ho chung jenga kangoh ngoh vang uvin. Akeiho maman kana patdoh jeh uva chu boi kahi nati hi. Hetthei uvin nei ngaidam un lang Pakai. Tua chapang pengsah ho hi anu apan apuihoi nauva, thina le hetna dingtah hin peh a, nalunglei a kangsah ho hi, nangma toh kinaisah um jing theina diuvin naphattheibohna kathum ahi. Tuni phat a ka birthday man uva, mol thei thei nin mang lou le vang, nangman kamol u le kachihou le hasoh pen ijakai hi, namin loupina dingin, thu chomcha khat kaseidoh u khat kahin bol dingin le, hicheng le amaicham cheng jong hi, gimnam thu tah a, neisanpeh diu ngaichan nakhut thenga hin vopsah in Pakai Jesu minin katao u ahi. Amen. Nungah ho phat ga pedoh u te. Chongpi nen cake cutting bol tau, Mon Kim hung doh, hung doh o. Mon. Hung ta, hung cake cutting. Sa, no, conduct diu ta chu. Chapang sese chung kikhin nai vo le. Kikhin nai vo. Birthday la sah diu tai chapang ho. Ban la birthday cake le diu hei. Step ma chun kigol tau, step ma kigol tau. Hung lo lai vo. Chapang ho hung vo. Langko, langko ve tau, langko, mipi lang ve tau, oh. Wo chai ta bang. Pan ta. Ready. One, two, three, pan mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Johnson. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, darling. May the good Lord bless you. Tua hi, chapang ho natou kit un lang, jo phat na cake le diu insunga dop lut diu chu. Tua hi, anu apa hin asah ding. Ano? Ano? Cake cutting na phat chu hichan chu ana hin tin. Tun aban pha, program hana chal thakit u hitin. Phat ong akitin, phat ong hi anom chan, api apu hihen lang, ani agang, anu apa koi jongle phat ong chomcha cha hi, phat ong mang nom tenten um le phat ong chomkhat ga hong u hite. Kipa um kasa in tuni hin. Adeh in, Nenem hi Saheibung a kon ahi in. Tunin Saheibung haosapu kamu jong kakipah mong mong in. Veikhat hung dingdoh kit tale phan teu Ngamthang. Oi, Pu Ngamthang dingdoh teu mo. Ama hi kihena hon sot nai tan, ama hi Saheibung haosapu ahi. Government a oja ahin na. Chule, ama chu hal khat sei kate. Kamu jeh a kakipah be a na. Apute jong ahi jeh a na. Ama hi Kuki Gospel Voice na. Hiche founder langa jong pang ahi. Pathen heta. Tu sunga mo num ta. Eiho society a dinga jong mi phachom tah khat ahi na. Tuni kakimun kakipah in. Atute, Nenem a dinga, apu talou dan boi na. Nenem a dinga apu pa ahi tai. Chule adang hung local jouse, ahi bon bon in din sam kakipah in. Halcha khat kaga sei nom chu ipi ham tile. Hiche insung hi kei dinga katute ahi na. Tua, Jalhai pa, apu na, Pa Minlen, anu chu kei dinga ka insung ka unu ahi na. Hia hiche Nenem hung na kona kikhelna neo khat kaga sei nom e. Adang aumpoi na. Nasatah in Nenem hi kapa cha in, mo lah ahin na, tute lah ahin. Ahung lhun a pat na hi, api le apu jong akipah in, adih chan a chu. Chongpi le Pa Minlen jong hi, kipana sangtah ani hon chu, ipi a action a hi tatsah hon chu amani hi na. Mo ani he pet na hi, adih tah in, kei hi ka insah nge le na. Nitin na hi kakihet mama jing u ahi in. Adih in apu pa, nasatah a hi kikhelna nei ahi na. Ti hi kakipah behseh a kahung dingdoh ahi na. Damsel uvin tin, katupa, apa jong, Jalhai pa jong, nasatah in kikhelna nei in. Hiche ahi a hi, tuni nikho hi, apu le api in hichan geiya, gan atha a, gol, ipi ham, angai chang ko khom a na. Adih a, Saheibung langa kona pute ho, insung mite ho na. An ko khom na kipah mong mong in. Hichan geiya thil an bol u hi, adih in, Chongpi ahin, Pa Min ahin, pi le Jalhai pu le pi, amani hin, kipana lentah chu, ani hon e ti chu kimu thei in na. Hiche kavetna kai le kipana sang in ahile. Chang khat beh hi, na sei nge ta kahung dingdoh ahi in, ipi jongle, tuni nikho hin, Jalhai a kona insung hi kipana lentah asuh in. A insah pa in jet le ve ho jong hi kamo nui nui u ahite. A insah nung ahin. A jet le ve ho jong hi na. Atahbeh a chu kamo kha suh suh a kamo nui nui u ahitai na. Hichan gei kipana hi Pathen a kon ahi in. Hiche insung Pathen jong Pathen boh in tin. Jalhai jong ahi in Pathen boh in tin. Chule anu apa ahin api apu jong boncha ken Pathen boh. Taovin kakipah e. Kipa um kasan, tuni hi Nenem dinga lamkai pu chun ahin seitan. Apu kahi. Keiho hi Saheibung a cheng kahiuve ti chu ahin seitan. Nenem te hi, Nenem hi anu hi kei kanao kapenpi numei thum lah a milai nu chu Nenem dinga anu ahi. Apa hi ahile Thanglal, Thangkholal Singsit ahi. Tuni hin anu le apa hi aumpon. Anu le apa khel a ding thei pute lang jong chu aum jongle apha in, jou jongle dindoh jongle ding hinte, adin lou jongle adan hi pute lang thakhel thim dan a. Kei dinga chu ahile, chulai te dinga vang chu pu kahi ding pon hijongle, Nenem dinga chu kahi ahi jeh chun. Chule anu apa in langa umkhom kahiuvin, kei jong jan hi, jan lhah chu kahung ahi. Khosung langa kamu ahi. Amau hi Pathen lungsetna achang uvin, Nenem asopi ho jong hi lekha them thei. Nenem jong hi anungah sunga hi khosunga ipi ham school kapohsah uva oi apia na panga khosunga kimang tah. Chule apasal ho katute ho jong hi ima jousea kimang thei tahtah chu ahi. Pathen in lungset uvin, tuni hin Nenem in hitobang kin anei thei hi aumdan chu, abul langa kichen imaho chu hitobanga hi kitoukhom le gamtin ana sei thei chu ahi. Ana kisei lou hita. Tunia hi, kipa ding nikho hi seilou phamo themkhat chung kiseidoh ahin. Vannoi a hin ive uvin ahile, miho hi abang bang hi nu ngai pa ngai, anu apa kisuh thei louva, chate chaga genthei ijat jong um tapon. Amaho khu nu ngai pa ngai ahi. Abang hi sopi ngai loi jong akium in. Abang ji ngai jong akium in. Chule abang chu cha ngai jong akium in. Tunia hi ahile, innei teni, Nenem lhunna tehpi le tehpu hin, ajeh uvin jong ahin seitan, tu angaichat lhon ahi. Chule Nenem le aloipa jong hin cha angaichat lhon ahi. Ive uvin ahile tunia hi api le apu dinga jong akipa chamkimna khat, anu le apa dinga jong cha masapen, cha mantam ti ding tante. Anu apa dinga jong amin manna iti jiuvin te sehon. Khankho dolai sei ahile, Chongjalhai, amin chom ahi Jalhai iti ding dan hite ho na. Min ngeitah ahin, Jalhai pu le pi hung hi lhon ding ahitan. Anu le apa jong hi Jalhai nu le pa hung hi ding ahitan. Abanban chu Pathen peh a chu abanban jong hung um ding ahi. Pasal jong hung um ding, numei jong hung um ding ahi. Hijongle tunia Jalhai chan bang hi chang jou talou diu ahi. Hia chu cha mantam ahi. Hitia bol thei mong mong ahita kalah ahi. Hichun ahin bol u neiho jong hin sai ne ti tave. Jalhai cha khat um hile hoiya. Api le apu jong kipah ponte, anu le apa jong kipah ponte ho jong sai ne lou ding. Hichun eiho jong ivangpha uvin, amau insung Pathen phattheibohna ajonna uva hin, eiho jong chan inei uve, ikipah uve, ti chu ahi. Hichun apute lang ti ding hintin, Nenem dinga apute lang chun, Nenem te nupa hi pontin, Api le apu hi thilpeh neo khat kanei nom uvin, kanaonu Thenneilhing, kanaopa loinu ahi. Keiho hi galjam kahiuvin. Galjam a kihung nenem chalai a, ahung ji nei le. Tua hi akhu nei lang dan kamdoh keu kit. Kakipah uvin. Api le apu, Janhei pi le pu, nalolhing lhon e. Pathen in chapa napeh lhon a, mou jong napeh kit lhon a, tunu nanei lhon chu kipah e. Kipah in. Birthday nu la alang lheh jengin, adam in sim mai ute. Kipah in, achaina in birthday hi mandan chom chom tampi aumin. Pathen thua chu imu dan uvin birthday hi mi vetjui thei ti ding ham. Ase langa jong, apha langa jong vetjui thei ni imu uvin. Herod pen ni chun birthday abol uvin, golnop abol uvin, alam uvin, ahivangin thil melse ana soh e. Pathen akichoihat talou jeh chun vannoiya thil melse khat chu ana soh in, John lu ana kitan in. Hiti chun tijat umtah thilsoh chu ana um. Abanin Bible a imu kit u chu ahile Job chun achate birthday chu iti ana man am. Function jong ahipon, ijong ahipon. Hiti chun thilpeh khat hung kit e. Tua thilpeh nu hi kei dinga kamounu ahi. Introduce in bol pehpeh kating. Kachapa, kachate amilaipa loinu ahi. Job in ache in, atute, achate taona ana manpi jin. Hiti chun ana bol in Pathen neh le chah thu akisei pon, kipa golnop thu jong kisei behseh pon. Ahivangin Pathen koma taona manpi. Chuti chun lhepna ijat um jongle achaten jong athoh jou uve. Hamphatna anei uve. Pathen a konin gotna tobang, lhepna lentah ana um jongle Job jengin jong athoh jouvin. Hiti chun thil melse tamtah asoh nungin jong acha amou, chuteng le anei agou jouse ahung kile kit in. Chuchu ipi ham tile Pathen loupina apeh jeh ahi tin ihe uvin. Hichun tunin jong inneiten agol u hi akipa golnop pa hi adei u hipon tin keima gel dan in. Ajou langa Pastor pun taona manpi a blessing apeh pa chu, Pathen phattheibohna thumpeh pa chu angaichat pen u hiding in katahsan in. Hijeh chun second chu in chai tauvin. Pathen loupina thil kimang ho hi Pathen jong kipah ahin, tunin Jalhei pen ni hin, amasapen nikho hin Pathen jong kipah intin, eiho jong kipah uve. Keiho hung jouse jong kahin kipapi uve ti chu kasei toh kilhon kei phat chan chu tante. Amen. aban aum talou le, program hi achaina lang hung ding ahitan. Tun, nilhah lang jong hung hitan, an neh phat jong chu athim tho tan. Phat chai, kipa thuseina le an kong taona hi api Tinkhonei in hung nei le tin ama chu phat pe tauvin ahi. Kipa ume, Pathen in itaonau asangin tuni nikho pha ho eimusah uva. Chongjalhei birthday Pathen henga taona toh thoh a ina ngah u chu tuni nikho a aphat le amun tah ho eipui lhung uva, iphat ho chai thei a ium tah jeh uvin loupina Pathen kahin pe ahi. Chule tuni nikho hin tua hi eiho hi nomtah a lai hi kisuto ihiuvin. Jingkah pung 7 a kipatna tuchan a hi in phalouva lhacha ho, amaho potthona jal a chu tuni hi lolhing thei ahi jeh in, tuni nikho a bu hon, me hon, cha om ahilou le ijakai a ikiseimopi ho, nung langa lhacha ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Chule, sah le lhanga u le nao, pi le pu ahilou le Chongjalhei ngailutna jal a hung ho jouse chunga jong, in neiten ahin sei bana jong, ken jong kipa thu nabonchau chunga kahin phong kit in ahi. Tui henlang, tui hih ta jongle, jou tengle ibonchauva Chongjalhei birthday kipapina jal a chu ankong ina sokhom soh kei diu ahi ti hi kahin seidoh ahin, chule vohsa alen le aneo thil chom ahin, vohcha khat atha u ahin, vohsa ne theilou ding jong chu bongsa ahon uvin chu, ineh thei dan dan ho ina neh diu ahi ti te chun kahin phondoh ahin tin, tuin in neinu Chongjalhei pi in Pastor pa chunga thilpha abol nomin ama in chiphat chun kilah in tin. Achu chu ahin chai ahile, ankong taona kahin man ding ahi jinge. Pathen henga taona hin mang jing kate. Loupi chungnung hing jing ka Pau dihtah ka Pathen o, Pakai nei lungsetnau kidang tah kachang uvin. Tuni nikho kana galdot jing u api apu anu apa asopi asanggam hon ahung pen nikho a kipatna tuni nikho kana galdot ho neipui lhung uva Pakai. Boina hahsatna lungdon lungkhamna umlou hela, naosen jong damna napeh a, insung mi jong damna napeh a. A u le nao akou angai cheng ho jong damna napeh a, kabonchauva Pakai nangin neisuhto uva. Kaphat ho chai thei a neikoi tah jeh uvin hichana neipui nau chunga loupi chungnung pen ka Pathen nakoma kipa thu kahin seiyin ahi. Hing jing ka Pau Pathen, phat chomcha kahung kiloikhomna sung uva nalungdei lou kasei khah ho um khah ahile nangin neingaidam uvin lang. Nangma lunglhaina kaseidoh ho kabonchauva dinga phatthei neibohpi diuvin nakoma kataovin ahi. Tua hi tahsa mihing kahiuvin Hepa, kahung kisuhto teng ule neh le don kahin kisem jiuvin. Tuni lhah phat hin jong Jalhei birthday kipapina jal le ankong kahin sokhom dingu ahin. Ane ding adon ding ho jouse a dinga damtheina tahsa thisan le phe le vava ahung pana. Tahsa lama kingailutnau jong apun be cheh na dinga nangin kaneh ding kadon ding ho jouse neisuhthengpi uva phatthei neibohpi diuvin nakoma kataovin ahi. Ijakai nang loupina hung changin lang kaphat sungseuva kakhelnau neingaidam diuvin toh hijeh a hin athisan mantam tah lhep ka Pakai Jesu minin henga kahung taovin ahi. Mini ka kong sop doh thei ham. Mini ka kong sop doh thei ham. Thim lo YouTube channel a kum ta na. Na subscribe pe o. Dal ku boy. Dal ku boy YouTube a kum ta na. Dal ku boy YouTube a kum ta. No, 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 teni pa cha kine don to nang ni no. Nang le dan chun. Bongsa chu. Bongsa chu langa. Pastor pa chu thi khe neo na ka piu ta.